Mis corazones, estoy una vez más aquí junto a ustedes. Vamos a realizar un masaje general para abrir caminos también conjuntamente con esta velita que nos ayuda en energías positivas. Vamos a realizar todo ese masajito para realizarle y relajarle para que usted cada día esté súper bien y súper guapa como está cada día mi corazón. Estamos relajando totalmente tu cabecita, tus oídos, se siente súper bien, súper relajadita. Con pequeños golpecitos. Estamos ayudando a circular la sangre para tener mejor circulación. Súper delicado y relajante mi corazón. Vamos a demorar un poquito para que la relajación sea efectiva. Está en un sueño profundo.
hermana despierte. Va a estar súper nueva.
demasiada delicadeza con nuestras yemitas. Lo podemos también realizar en casa para sanar nuestro estómago, nuestro vientre. Siempre delicadamente, muy suavito. De esta manera estamos ayudando a nuestro vientre, a nuestro estómago. Vamos, mis amores. Estamos ayudando a relajar las piernecitas. A veces exceso de deporte o estar mucho de pie también nos duele, se nos inflama las piernitas, las rodillitas. Dando pequeños golpecitos de mucha relajación. Muy bien. Póngase de perfil, mi corazoncito. Muy bien, vamos a sacar un poquito. No tenemos a veces dolores musculares cuando hacemos mucho deporte. También nos suele darle las piernas de la cadera para abajo. De esta manera vamos a aliviar y luego nos podemos poner una cremita desinflamante y de esta manera vamos a perder toda esa molestia, todo ese dolor. Colóquese, mi vida. Muy bien.
Vamos a relajar sus piececitos de nuestro día cotidiano. Los pies muy bonitos para relajarle a mi princesa. A veces no duele mucho los piececitos. Pueden darse en su casita un masajito así, súper suavito, jalando las venitas muy despacito, encontrando las venitas y jalando un poquito, súper suavito. Es la manera en que se van a relajar y van a sanar sus músculos, sus pequeños musculitos afectados.
su cabecita, mi vida. Totalmente. Vamos a pegar un pequeño apretoncito. Diferentes zonas de su cabecita para mantenerla relajada en un sueño profundo, solamente de relajación. Totalmente. Podemos agarrar cabellito de cualquier zona de nuestra cabecita y relajarla de esta manera. Totalmente. Exactamente. Nuestra princesa está dormida profundamente. Está súper relajada. Totalmente relajada la tenemos a nuestra princesita. Estamos jugando mucho con su cabellito para de esta manera tenerla súper relajada. Totalmente relajada. Tengo un sueño demasiado profundo, muy profundo. Está durmiendo de tanta relajación. Totalmente, totalmente relajada. Como una peinilla, con fuerza y a la vez con suavidad. Stop. Vamos a peinar de esta manera. De esta
Un fuerte abrazo, mis corazones. Espero que se hayan relajado mis vidas.